Guic kɛ jɛ kɛ ta̱a̱ ca mɛr mɛ rucɛ. Kuɛ Wänjeliɛn mi di̱i̱t. Ci mëë dɔ̱ŋ dee bi lɛl jɛ i̱ dɔ̱ŋ ti ram mëë dɔ̱ŋ dee ben dee bi ruac kɛ ji̱ i̱ nɛy ti i̱ dee ɣän bi raar. Jɛn ɣän ɛmɛnɛ. Duuniɛn ca mi di̱i̱t ci mëë dɔ̱ŋ dee lɛl yɛ lam mi tɔt. So nɛy ti kɔn go̱o̱r bi wä ni kɛn gua̱a̱th di̱i̱t ci kɛn bi pek gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Kumɛ lɛt kɛn ci kɛn ti gɔw lɛt kä community ci kɛn rɔ lot go̱o̱r dɔ̱ŋ dee kɛn cieŋ ji̱ rɛɛk ɛ dɔ̱ŋ ku kɔl ɛ te thɛn. Ko te lɛt kɛn ɛ te jiɛn. A lo̱ jɛn mi cien ɛmɔni jɛn te kä nɛy ti kɔn. So jɛn ɛmɔni jɛn ɛmɔni go̱o̱r nɛy ɣöö bi kɛn te rɛc jɔ. Unless cakɛ la cakɛ jak gua̱a̱th di̱i̱t mi dɔ̱ŋ bi kɛn wä jiɛn thɛn. Gua̱a̱th mɛni ci kɛn rɔ lot ɣöö dɔ̱ŋ bi kɛn te thɛn. Gɔaa, Inspector Wi̱i̱ Wet, gɔaa rɛy ci kuɛn. Tämɛ case gan tɔ̱tɔ̱ ɣän ca yɔr kä yɛn nhial commissioner. Commissioner ca yɔr kä gat case in ba forward to court. Cɛ bi thuɔ̱k kä kɔn guamɔ ko rik te lät kɛn kä community ca kɛ gör. Kä nɛy ti yɛn nɛy ti kɔn kä nɛy tin gör kɛ ɣöö bikɛ te luaac yieenä mi ci kɛn bi te raar kɛ ɣöö bikɛ na rɔ bi jiö. Ciɛ mëë ila rɔ pi̱c kɛ Wi̱i̱ Ji̱li nyan duundɛ ɣöö ci commissioner yua̱t ɣöö case in ba forward. Ɛ jɛn ɛn bi te thi̱n ɛnɔ. Ɛn wä raar. Tëëdi malɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cia but kɛ mal. Ci nɛy but kɛ mal. Cia but di? Ci nɛy but kɛ mal. Ŋu tuɔɔk ɔ walɛ? Ala di̱i̱l ɛn cä kui̱. Kä ku ben a ber kä hotel cual i̱ Bar Hotel. Mal ben thi̱n kɛ pɛth ban bi ji̱ thi̱n. Ɔ, gɔaa. Ci nɛy but mal yɛn a. Yɛn a däm. Ata bä nɛn kut kɛ kui̱ ruac ɛ cäŋ ɛ ci kɔn lat ala diël ca thuk. Lɛy tɔ̱ cäŋ däk already. Cikɛ däk. Kɛ bä nɛn kä ji̱ kɛ di ɛ ben kam fuakä tɛ kɔn dee ci kɔn däk. Kɔŋ kɛ. Kä mi ci kam yio̱w di kɔn la wä di ran kulɛ lɛl kɛ. Ci kɔn lat ni te yio̱w di ŋuan kɔkiɛn ba kam ji̱. Ci jɛn bi kɛ jɛ kɛ hotel. Ɛn thil kuak di kɔkiɛn ŋa̱c ti dee kam ji̱. Ya. Ko ruac yio̱w di jɛ kam ji̱ rɔ̱ŋ kɛ ji̱ rɔ̱ŋ. Jɛn dee lat jiɛn ɛmɔnɔ. Gurɛ kä ruac mɔ ci ruac mɔ gɔaa di. Ni ɛn cäŋ ëë cä jiö cän bi luäŋ. Ba luak ni ji̱. Ko cä situation ëë ti̱i̱t thi̱n ca understand. Dɔ̱ dɔ̱ la bä ruac ni ji̱ ni jiäk nɔnɔ. Dɔ̱ ruac ni ji̱ nɔnɔ kä. Kä ba ŋɔ̱ nhiam. Banɛ nhiam. Ɛn kɔn ji̱ banɛ nhiam ti police kɔn thi̱n kiɛ nhiam in diɛn wä lat mɔ dee kɔn thi̱n. Ai, ai. Ɔ, mɛ lat ji̱ ɛ gany mɛ lat mɔnɛ. Bi gui̱ni pikɛn ɛnɛ nhiam gui̱ni mɔ bi gui̱ni pikɛn ɛnɛ. Ha? Ɔ bä pikɛ ku guic. Kɛ yio̱w ti yuäk ɔ a luakä ni ji̱. Ga̱ny tɛɛrɛ kɛ mi guɔ. Ɛn ɛ jɛ ni bä kɛ guic. Dɔk tëë nyam dee ruac kɛ gua tëë nhiam mi wethin. Gaŋ ŋɔ ca kɔ dhɔl wi̱c inɛ gä. Wër thi̱n nhiam mɔni. Ŋut nɛn ni yɛn ɛ guic ni pi̱k nɛn. Ka tek mi yɛ bä bɛc ɛnɛ ka bɛ ran kulɛ luŋu ka. Anɛ bɛ däk ba kɔn ciek di mi ti nɛ ni ka run di cop rɛw kɛɛl ba nɛ bɛ däk ram mi kuacä gua beth nɔnɔ ji̱ lɔrä. Cuɔl kɛ rɔ ji̱ rɛɛk. Ka tëk mi ka ci tëk mi dee ti thi̱n ka ŋuan ram mi naŋ rɔ ka. Ka ŋuan ram muɔc rɔ ka. Ka ŋuan ram näk rɔ ka. Ka ci tëk mi dee ran ti thi̱n ka. Ŋuan ram näk rɔ. Ŋuan ram muɔc rɔ. Wa. Ka tëk jiɛ dee rɔ ka. Bä ŋam rɔ. Bä ŋam rɔ. Ŋuan ram ŋam rɔ ka.